Vlog re sobon pege ela daram. Isinok tanale haku sab. Tala na gari nyari mente. Juri ko na do ne mita kedaling ta gari tingu tana senoa banyak ta. Pura kili urge akana kand re. Para hi ko sab tana mate ko. Niya dayar ayar te sen kada. Kuntar ko iye tana. Ling, nikata ling biur na do. Chopol ko ling tudu tana. Mana tali sino. Jaba, jaba, tali sino kada. Chopol, chopol. Niku nitare haiko sab tana. Na nitare haiko le sab koa. Anjer chikana, gama ungke gujuk tina nenpa jete gama. Ado na iye gete. Nenpa gama nu beru gatra. Juri ko ne nika gamar ga keda, gama kete, na do nita hanya dawa talung bulu kana. Haiko kala sab deko pura gama borote. Kunan da jiun haiko la sab bagar pa. Nogan pa tondo gama jutne. Hantarin bage tude. Haiko le sab siya ked ko tana uga pale sana ure tana gama keda. Hanen chana pa gama re gama ka sab chikil haiko. Nonen video lo kete chilke pata keda jika like, share, comment ala prinya. Do comment re kaji no pe. Chilke da tana nya video dal ke kote. Nama bu ondo nama vlog re.